Тыа сиригэр олорор дьиэни ититии ситимигэр холбооһун үлэтэ күүскэ барар. Саха Республикатыгар дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыба государственнай унитарнай тэрилтэ Горнайдааҕы филиала Бэрдьигэстээххэ быйыл икки саҥа модульнай хочуолунайы үлэҕэ киллэрдэ. Бэрдьигэстээххэ 180 миэстэлээх саҥа кырачаан ымыылар оҕо уһуйаанын ититэр хочуолунай былаан быһыытынан 2017 сылга үлэҕэ киириэхтээҕэ. Ол эрэн тутуу былаана сыҕарыйан хочуолунай быйылгы сылга үлэҕэ киирдэ. 4 мегаваттан үөһэ кыамталаах хочуолунайга оҕо уһуйаана уонна сүүрбэ чааһынай дьиэлэр бүгүҥҥү күҥҥэ ититии ситимигэр номнуо холбоммуттар. В наш адрес поступило поручение от Ил Дархана построить котельную, чтобы объект детский сад был введен вовремя. Мы с этой задачей справились. Олохтоохтору хаарбах туруктаах дьиэлэртэн көһөрүү программа чэрчитинэн тутуллубут 38 нүөмэрдээх хочуолунайга Билиҥҥи кэмҥэ биир элбэх квартиралаах дьиэ холбонон турар. Мощности үс анар калар. О олох даже еще с увеличением можно было. Бу хана сылга еще iki объект yer. Түөрт операторы кытары биир маастар уонна электрик хочуолунай тигинэччи үлэлиирин хааччыйаллар. Коммунальнай хаһаайыстыба 10 көһүнэн үлэлиибит. Инники уаһыл чох хочуолунайга сылдьыбытым. Сынньалаҥ бөҕө буо, прибордары көрөбүт. Олох хайдыытын тэтимэ бу. Даҕатан эттэххэ, быйылгы сылга улуус үрдүнэн уопсайа 100 ыал дьиэтин киин ититии ситимигэр холбонон, олохторо-дьаһахтара биллэ судургутуйда. Елена Амосова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.